أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بفلولا كتمكو نين على بلو كواسين جنفان دي الشيطان ولا من بجنفرين أتألفا ولا نيم ولا بفلولا نين أتألا تولا تمم مو نيم لا منسو تدافع البيمة أمو نيم لا تليمان يا مولما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد alam be dalna kisonin nemo kenna kuntiyo ya Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin anin ala dimbaya nyi malumin besane yarin andimo dimbaya betoti wa kolamba dingol wal badi masidi ali janen nin alna tamurun kakacha fulan janwo ke kibaro la kuoto bari niya taranga tola kafai kalam tandiro wale konu fanuta kibaro fango dammati bawo niya moy ko kalam tandiro ko arabol kafunya min al-i'lam kamu kalam tandi kibaro mukilinti wo konole kankularo fanam mukilinti wo konole anin wo sifalu wato kibaro min ba ko kacha kam bin na nyimbunda fulan janto bi kibaro mo sufolu minnu ka kibaro ta alquran ye min fo wala kuoto wala be kelen na dinkra foloti bimbe kacala minto bawo na kacala bango na kaca folo min nga kenun na nyimbambandi jele kaitandi ko kibaro wolom koti mi alon ko adama dingo la baluwo katara lorin wole kan ala mutaro katara lorin wole kan bete ala karola anin tinyaro la karola waya tinna woto mansata laye kantaro ke kibaro lale ay adama dingo parendi puri nyinkama se kibaro nyinta nyinkama la baluwo se taranu kenya kan kenya mimmu ate ala fangola dunyoti anin adama dingola dahati wayatinna ay nyillon ko lumbina de molla balwo be kala nyinneti ka balunin kibaro le kaminnu di molla otumonun kibar dilalu nibe la kibaro dila tantamballe ka kosi walla binolle ka fe moli na lo ene lamoy walle talo bere konko kay yewuru moli ene danko wotumonu wala ka ke bar wo mu mebe ka ke e ka jo sufo dinkra dolle ma bendi kibaro nyindi tumola alqur'ano dun nata ka ke fenti mi alon ko abe kamallin woto momi alon ko amu kibaro do kulati walla momi ya lonko amudo kulati kalam tandiro la karola al-i'lam anyanta korosiro ke la fenna ala yemi tandi i'lamu walla kibaro walla kalam tandiro la karola ala yemi tandi ko munyanta ka wolle hakilitu tumo minna ibe do ko ke kam min seke amaliyatu nakl al-akhbar ibe do ko ke kam purga kibaro kika ka samba mbe diamula ko nga fo nyamin kibaro la tunkun walla bar bimbe diamula damin na wolo mu adama dingu bala sufolu minnu bije sufolu minnu kanyin kibaro walla nyin kankular walla nyin kalamtaro ka fu nyoma ka adama dingu la moya londi akan bar alay adama din kamal lingo mbe minna kamalo la jam wolo miyate ala moy akuluta te adindimma kuluta te alala kolu kono ya karandi alala han fo ya lonko ala bijele wotu mola nin ala diamata wo mariye akalongo kumo min ka fonye de mfala kumante mbala kumante muhammad la kumante malaika la kumante bardar la ba manso le kay kumanye ten ako kollabanta ayo min folanun ya ayyuhalladhina amanu altolu molu minnu tongondita adama dingol ni be sirin ibelem adama dingoluti adama dingol adama diyato alal biniya al asasiya belorin kenya min nyama
wodin krato la tafadula bainahum adama dingol damma ida jato danya to fisamanteya man tare damma lutema woto foniya tara illa dhatiya ngaibo dunta aib khulqi danya la karola ngaibe donata je min satinna inanyo dando manding misalin fe nimmo wuluta bul kilin wobe doyarin buldo be wararin bari ni wolente adama dingo be mu danya la karola be mu danya sifa kilne ti fisamanteya man tare tema bul kondi lulle be la bul fulal be la nyaalu anin kol woto sila nin nata ngindin krato man satallahi inne fo janko ama ko hey altol molu akolak altol molu minnu to ngondita alladhina amanu abe molle diamundo kanjam aka kibaro di molle la aka molle komandi molu minni alon ko itongondita amanu biman ilimaniyata jamalla amanu bi annahu huwa al-ilahu al-a'la atelum alabati wa huwa al-ilahu al-akbar atelum alat min bunyata warata femu me beti ilimaniyata tella wo aloko ya ayyuhal ladhina amanu altol molu minnu limaniyatan nte ala la molu kono dolu bije wol man limaniya bar hani binte ala tallumiti baratol min limaniyatan silan alinte ala la moy ban mbe nyim fola liye ko kibarol binala li kanne de albe duniya dawda albe kenya o kenyato woto inja akum fasikum binaba nin fasiko nin kibaru natali kan nsenyim mutajanko nkana mira nenga ko fasiko nin kibaru nata ka woto nyantan hakilo tula ntol ka fo momi ko fasiko mi alon ko amu ala sokila damat woda malum hani wo mu fasiko le tibarbutun nimmo mo le nin kibaru nate kan jannin ibe wo kibaro mutala ko kibar lorin olom ala le kadiyamu limane amoli ni wasabo taybe kibaro kila ya ki momi ala kadiyamu wole hey ite mo mimbe nyin kibaro takan nin kibar nate kan fatabayyanu akuo forolondi ba mi ye kibaro kiye ya lon ne ba ni ma lon woto kibaro nyinka na kenya koto ko kibari bu nyaari mbalomu katu abote momi ya imalon woto asekeno fania kibaro tile ko ngalon kibaro bebe lori nyamin asekeno tapale kibaro tile ko ngalon kibaro dolbe lori nyamin asekeno kibaro timinna da kete fam filindi akofata bayanu alibu kuo bankendi bang ali yalo nyin kibaro min nata mun kibar sifalum jannin aldabe la ka kibaro nyimfo nin kibaro nate kam misalim fe akoye ko nyin kibar nyin ku karni o fodoron ibitala argana walle be kodol sotola walle be harje bala sotola walle be fenkel sotola bara o ko min fo o manke ala la kumoti amange kila la kumoti ntoldu na argana taram ala wo fonyila alquran kono kila nyima ya banken dinye woto nim moye kudo sambana ko ene nyim fo ibitala argana le andunia tara sarati ima fo masibo le besotola katu moli ya kele nyinku karlate kan ite wuli doron yewo kibaro ta ya janjandi aya tara ima forolondi inja akum fasiqun binaba in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala kibaro min ibika forolondi jannin ibadila niya di isina molu mutano jahiliya kanne ila lombaliya ya tinna ye mol mutakukan ye min moy wo kibaro to adoma manke to nyaati ni koy ko misalim fe moy na kibaro ki ne kan ko nyin sa te kari wulite tata nya bisa te kari kan ye mo jama faaje andun ye wo sa te min mo jama faaje ite mo sa te le moti sa te min tata nya pi wo ila wo sa te kay na wo mo jama faaje ima ko kisi do bije ni terimu wo sate mi yalla mol kelendi ni terimu wota dalbe jamfarin alla sate la isina konnante ya nyorno wo kan ka to ala mol tata alla mol fa ko kibaro ya dila nyame
woto nin kibaro nate kam fatabayyanu aforolondi folo bayina long katu nin wolente an tusibu qauman bi jahala ila jahiliya kaysina mo mutakula amam minke amam min long nin fatusbihu wo kola nina talon isina laban ala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin isina laban kan nimisa kukan yeminke kukan yemin mute sondo mo kono mola kuota mimman kukela andi ma ta fe wo fen kama fo kibari jawo min ditela andi ma kibaro ngin na to nyalo kibaru wo kibar nin aditela haniya tara ya mari lonne wo mari mi ya long inyanta nyillon na fo wo mari fango to nyamolom ba fo kalasi molom mo tilin dingolom ba fo mo jenkeri ngolom mo mi ya lon ko mammalu alala abe tilimbali ala min mammalu alala abe faniya fola min mammalu alala abe jenola min mammalu alala abe sunyarola woye wo kibari dila ate kela no inya kotoko dankene ya kibar lori ngolom nyinti bawo iya teleji ko lonne woye atina ninga kibaro min dila kana fayde bara forolondi folo janni ibe lala kibaro ngena walle be la baliyala in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin nin aliya wo jahiliya kibaro ta nin alna tara tonya yalon alsina laban aliya tarani misarin kukan aliya molu mutaminna nin alendema bina kajala hanbi wasailul i'lam jorangol minnu molu keta pour ka kibaro dila ka kalamtaro dila bina kajale la kuolale mun joran sifalum anin walla lodula be nyaadile adama dingol la fahamroto wayatinna bi nin albe kajala damin na wala nyinti sufu jamal alquran ya itandina ko wollam kibaro talati andu wo sufolu nyanta tankala nyaadile nin tumo min nebe kibaro tala katu kibaro min kasila wo kibaro be nyaadile folo ay min yitandina wala nyinti alitolu adama dingo altolu molu ayediya mundite adama dingo inate ala kumfulo akoy ko wala taquf kana son yello ka kumuta ma ko mi yalon ko laysa laka bihi ilm londi man taraye min to ni lo te gando mandi hey itemo kana son yakumuta londi man taraye min to motina aya foye ko misalin fe nyimban ku kari nyimma sibe bare be kerinje itene ka homo ko nyimban ku kari ma sibo le bije andung ima fo mutadawda fo kuma kan mi ya moy ima fo fam hanbiri ba fala kari koten inene kana son ka kumuta kalala tonya yala inene kana son ka faniyandiroke kula mi yalon ko ima la faniyandi ima lon fo faniyalon ba ikana songala akola taqif ma laysa laka bihi ilm mun yatina sufudan tan le bebala wo sufudan tan ite adama dingo wo sufudan tan ite mo wo sufudan tan kili wo kilin lord lale bela ninta in ite famo jato ni tema anin itani itolu ninta ala tema wo yatina nyin sufolu minnu ditela pour nyin kamma isa kalamtaro ke ala isa kunin nin ala wo sufolu fengol minnu kadile se kela tora lantile wala na ala ko kana lo kunto yeo mutaya ke to nyati londi man tarebul minto inna sam'a katin tulo min ikamoiro kala inna sam'a ikamoiro min keten ikafengo min moy kibaru wo kibar kanay tulo kan sirayt adama din fango ila moy nyindin krala ban kibaro min kanay tulo kan akana nyaadi le fo ikamin nu safelo muba walle kamin nu folo taban ikamin nu fo walle kana tulo kan bawo tulo kan moyiro leke abuka jero woto kibaro min kan moynin tulo la isalo womu kibaro tinyante hakilo tula mento
andi nyanta la sahaya lon na janni ba mutala walle ba mutabaliya katibe min tala ni tulola wal basara anin kibaro min kane kani nyala eka min je nyala adama dingo ninga lota e fewo fenjibe anyala aka fahamuro sotono je kenyala le a hakilo e min sabatinda e o fen la koto asala jamfolon ala sutiyalon asala waronin ala doyalon asa komanin anyato je asa kenya ja wo min ka kafu ay nyoma wo mu kibar leti anyaka min kafu ay nyoma fento min belorin anyato woyati ne nyaka wo min je ninga jibe bi kibaro min ka yeni nyala wala mu kibar nyadinti kala mutandiro min ka kenin nyala wala mun fen jamati woto niya tara moyro kata radio ti muni yatina television o te kala kibaro ti min nyakaje bawo kibaro min kane tulola wo mu radio ti le kibaro min kane tulola wala mo ka duku aka min foye wala mo be wurla be min fole mo ye sele sanda be wurla be diamo itulo kaminta wo mu kibaro ti min kane kan radio bo kono le ani radio tano bo kono inya kaminge ni ma beta dinkrato kuo min ka kenyala molbe kelola molbe nyoma ko la molbe nyodemo la molbe borim wala molbe football la molbe fenkola inya ke gele television ni sita nyato inya ka gele woto ka fe wofen soto wodin krato wal fuad kibar do kana sondo mole ka woyi tandi sondo mo ka woyi tandi nyadile kibaro mi alonko ya momole kibaro mi alonko ya kaiti male landia karan asabate sondo mo kono newspaper bo kono le karan fen kote ngoli bo kono tama seri fen kote ngoli bo kono wal mu mebe mu dinkraleti jato bala minnu ka kibaro ta andun kibaro minnu ka di molla ikana nin dinkral nanin jantiye ya moy ya je ya karan nin do ne be kere kibaro min nate kan tulo la karola min nate kan nyala karola min nate kan sondomo la karola ise molu je siring do be television jibela abe kibaro min jibela nyale be wokan do be radio la moyola abe min de la moyo kan atulo le be wokan do be newspaper karamola kibare kayti karamola asondomo la kawo sabatindi nyen kibaro min nu be tuy kanedale te adama dim kibaro dol bije minni alon ko wolumu to nyaleti ifamole ma betala inyaye minje niya tara jora mallo inila wo jeri fe tema nin kamera mallo inila jeri fe tema wote famole ya je mubasharatan kene bato femman karini wotema silan ka wota qiyim ka fo fen sifalum wotu teyte famo jato la zawko la bulika nyami la famuro be nyamin ani kamin moytulo la wato min ne bo jeri fe jela barniya tara ika moynin television le yakibaru wo kibaru moy kabo television to ita fola moli ko wo kibaru min television ka foye wo mu kibaru aketa ifam le nyala hani aketa mi kibaru di wala kamera tio min tata natali aketa wala nyala wonata sambe yele mandironi ko bese keno wo ko male jannin abe futale tele konin ale ndema mbina karanna nya mbina kacala nyamin news editing ka nyamin kibaru ka edit nyadile andun television fa wala kibaru ka edit nyadile ani nyin kibaru ko tamole ke edit nyadile wala mi ike kuntunya dire kana itandi itamin be sirin itaka mira ko ko nata wala nyama hani kibar tiol tata kibaro gibe kombina karanna nyami kibaro mi yalon ko ila gibe wato ila ta wato ayeta montaro wati saballa ni tolbina kibaro di la sinawo di la minute fu la minute sabadoron fenne keta wo koma nin alende man binawo fanan kacala bari salon ko woto ika min moyi tulola ika min je nyala ika min karan alako kullu ulaika kana anhu mas'ula kullu ulaika birin tulolomo nyalomo sondomolomo amume be kata nyinin ka fenneti akata marar fenneti koy kamin fodoron am abekela responsible fenneti
إما إن كان عنه مسؤول أبكر إن كافنة على ياسين القيامة بل إت آدم دين فما يعني الدنيا كونه والبيب كلا إن كافنة من دنيا كونه جام ما دام إيكا كبارو جل إيكا موي إيكا كيسون رمو كونه ألون كو يمين جي يمين موي إمو مولت مي ألون كو إبكلا مرالاتي لمو يرفهم الله أندون إبكلا مرالاتي لجيرفهم الله أن إبكلا مرالاتي فن سنمو من تفو سن اللومبنا على بيلون ديلا أتي على نياتي ولا جماعة رحمانو بينيا دنيا مي بينياما ولونو نفامن تاكلا مولا فهو فننا nin amanke kuo mi alon ko ku sabatirin lo mu iye nin tora kuo le fana mu yemin parendi wolungo ibo tora kuo le tarariye ako o mu lunnati lungo mi alon ko yawma tubla sarairu kullol be bankela lungo minna ite fe wo fen so to kibaro to tulo la karola nyala karola sondomo la karola tubla sarairu kullol be bankela bar ni wo keta دالو منك كسوسو للاتي ملب لالتي على اليوم بي نختم على أفواههم مبي دال متلالي وتكلمنا أيديه يبولو لبنت على ديامون ديلا وتشهد أرجلهم يتسموا لسناسيديا بما كانوا يكسبون بيعملون يترنوا يكمين بار وياتنا وتو نينا تبويرو لكارولا القرآن ينسبتين ديا كل باكونو كو إتمين بمويرو كنا كما كانوا من كنيكا ala ko asa foye ko ma yalfizu min qawlin kuma bika fo illa ladayhi raqibun atid fo faye taraje min ba korosila min bina ma bendila ika fo wo fem fo ika min moy korosindir la ma bendir la le bala sila lumbina la ibe lola ala nyatilin wala ila o moyro anila o foroto amumebe ala mina itandila ila sini alkiyama abenyadi نيناتا باوا كولكو إن السمع والبصر إناتا نيالا كارولا على نيجي تنديل القرآن وكونو كنيالا جيرو أنين صندمولا متارو أنين تلو لا مويرو أيا بيكا فوية نيوما حكلي تو إنيان تاكلا جي أكو أتي آدم دينو دا نيامي أكو إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج na adama dingo da ka gondi maniyol bala min be nyamirin nabtalihi barbiringa dan komba jarabi la sila faj'alna hunna ta adama dingo ke sami'an moyrilati na adama dingo ke moyrilati aka moyroke woto atulo nyanta moyroke la fennal min kana tuloka basira ngake jerilati ika moyroke ikana jeroke bari ako inna hadainahu sabila bari nga adama dingo da nyamin nga kanda silo lale nga kilo diala minka korosiro keno ka kuolu ta ke suma yazinul umura ka kuolu suman bimizaniha nin ala suman da nyala mi yalon ko man satallahi wala di ala akowoto imma shakiran wa imma kafura adama dingo be kala nyinnati asake ala jayilati kukan ay min moy ay min je anin ay min kafu asondo moma wala ay kafiriya alala woto kibaro la na adula ngenta tankala bakele min se tulo anin nyat sondo mo kamin kafu nyoman kamin nukaran newspaper bala ikatama serol min ke berolu bala tama serol min katara silo lukan kuwo kunin adama dingo ka karanna ka sabati asondomo kono ala tallahi min yitandinna alinga lamu alqur'anu la diyamta nyi wala karola nyame akol lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard altul mulu al sanyillon ko femo mumebe min be samol nimban koko ne ibe mu ati ala talet silan al sondomo fele ati ala le ya di alla aka mutaroke aka bularoke aka kafuroke nyoma fenna sufor ka wuli kaminke tulo min diala nyaaye min diala moya ka lo wala kan baro kana lo wala kan do bije wo baro min abina kala betema wala jawma ayatara ayabe jeni nyanin karam tarolla ala ko insanyillon ko intubidu ma fi anfusikum min balini yol kono nin aliye wo bankendi aw tukhfuhu wala aliyanu yuhasibukum bihi Allah
ala bari konti bola kanne al ngin din kraji be doron heyta adama dum ala lonta fewon la mimbe samon nim banko to de woto mimbe to isondo moy min ka fu nyoma niya bankendi wo walla yake kulloti wo ala bine konti bola kanne fayaghfiru liman yasha min diyata yasyan fawoye wa yu'adhibu man yasha asemo fana yankankati min diyata wallahu ala kulli shay'in qadir ala mukumu mebe kanno lalet wala silete adama dingo ala ke sondo mo itandila ko sondo mo be inna nyama ase kuo keno mi yalon ko ase kuo ka funyoma mi yalon bete malon walla jaw malon ni atara min bete ata yake tanaman taraji bar min jawyata ni wulita yo alon ko ala be konti bo kala sondo mo ka min ka fundi nyoma amu kuleti mi yalon ko dobi je nin a jawyata aka kolya bakale wayatina sondo mo satinna yemo kon yemo kanu yemo bay yemo sindi sondo mo le se wokeno wala na ale adama dingo diamu ndakaye ko hani bi ite adama dingo min limane yatanti alala ya ayyuhalladhina amanu altol mol min to ngondi tanti alala ijtanibu kathiran min adh-dhann ali jam fabake jikola ko ka ngamira karle be nyinkela nin ku nyimamu o man jawya bake bari mi ko min manke nyaala nin ku jawle mi ko ngamira karle be nyinkela ngamira karle nyimfo ngamira ala ko ijtanibu kathiran min adh-dhann ali jam fa ngamira ko la ngamira ko karle be ten moto kibar wo kibar ni anate kan dhanni yami alon ko ngamira kibaro lati alal hakilo tu atu inna ba'da dhanni ithm katuwo ngamira jama a junubo siyata idol mu junubo lati woto kana nyimuta ko ngamira ko ten wala ya may ya wala ani junubo bo ko konole ala naate teminga kibaro di akafuta tulol nin nyalula ani sondo molla akoyla do ko kana kanyinti at-tajassus kata molla kullo wuri yeta ye mojo kula mi yalon ka mambete ya wala mi yalon ko kuf manelo mu yeta ye wo natali wala ye wo kibaro ta ya fainan dunia be ya moy nenga kila nyima jibe ay lodula nyima ke nyinto limane amoliye monin nata kanna kay go muhammad kila ngaje no leke kila ya jiba kay ngamire ya sumbule doron yaji ama kila aya ninkuma ba sutura kanne pour nyinko kata aya 50 labala fo buso lata kan woto mo kana tajassusoke kata molla kullol wuri kanisata ala fonye ban adama din jamala bi jemiya lonko abe kisarin ye jiko kurumala adama din tije men kisatala adama din o kili wo kilim bije jiko le bela jiko miya lonko man satallala de maro kan jiko jawo nyin inata suturano bara tara jiko jawo o belal woto janni be molla kullo wurila fay ba kala kibaroti imire fam jiko la annabi allah isa ko janni ba fala moy ko do ko be bulale nyaako no atari yiri jobe boy ni dafa nyaako ni ma o yiri jobo bondinoje ala ko la tajassasu alkana wuli kanyola kullo wuri umar bin khattab radiyallahu ta'ala anhu ke kende balomu anene afundi tala suwo kono suto abitaman tama wala karaiya korosi ala maramolu korosi ay makangol moy batol be mamman na kabol be nyon kosila alon ko nkay min moy de dol minna lom nyunuti bar nin tate kan nim bungo dala ibe nim borobe sawna mbatu ngana sawni tatola bangana futeka umar sawunda tatola lote kunto wodol minna minnu bije wolo dinkra do kilim bije ka fay ko abu mahjan ako moli ko alkata handi jannin jang to nyambe dol min wala andu manyang andum bi min be muslim wala nyaton ko la lotan kunto
bari alkaabo aliyeta dawoda nin tolinga ala soki sinya kilin woto Umar bin Khattab fane ala soki le sinya jama kabira yo wofo Umar man kuma sotabe min fala wodi akay ngala soki sinya jalu akay sinya sab akay fo ban akay fodi alqur'anu man nambele ba Umar kay ha akofo ala ma fo ko wala tajassasu alkana wuli kanyola kullo wuri ite tolla kullo wuri faynata lon kunde ite Umar andum ala fanan koyeko laysa albirru an ta'tul buyuta min zuhuriha nyimmanke kunyimati nimmo binala molla suwo konena nim korda ko mala wa'tul buyuta min abwabiha min aymanna bu dala walakin albir bar kunyima minti wala momi yalonko ay kunyima kanata nim bu dala imanna ni na bu dala ifana ya ala sosole yenna tato sawun adima nyanka woke yenna kullo wuri iman nyanka woke yenna kan iman dunnin na bungo dala ina tawoto andum ala koyle fanan ko wala tajassasu alkana nyola kullo wuri wotete fanan nin tolinga dolo min ala sokay wotete fanan ala sokile te Umar man ku kenyunula ay ala dana junube kafaro la kule min fo aye woto nin kibar dila keta fankoti kullo wurilati abe kullo li tandila aduna ma fawla bi nyinne lafta siyala ka ko mu mebeti hanni moli min fo kullo ko duniya be na ite o mo ina ya yengen duniya mu mebe ko wo ikafole ko tajassus kamolla kullo wuri kibar dila man yankela kullo wurilati wala yaghtab ba'dukum ba'da ali dolu kana dolu koma ibe kibaro di la molla koma iba kala koma lamati amanya ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh fodum ansala fi kaliba dingol subolu domo ay ni fataba ali wo konne wattaqullaha wa tu'albi sila alla inna allaha tawwabur rahim ala mutubi la bala falalati ali tubi alama nin al tubi tama abe bala falaliye nyendin krato kilanyima kibaro la koleya kan anin nyin kanyola kullo wuri wala koleya kan malla fi ala mumekele ayatina ninga be funtila la mod saibolu kan nin kilin lota awo funtila to ka fay ko barkila karde wo kan in aka fay ko kana mo la kuma fonyi lafta ngali bege nyaada kilin nela wala kibar dila amanyan kala moti mimbe kala mo koma kumalati molla kullolu ka wol wuri ite ko wala kibaro ti kamin janjang isa ko breaking news biya wala mutamoye na kuso to balo aina aya foye abi hurairah radiyallahu ta'ala anhu ako kila nyima sallallahu alayhi wa alihi ayin fako iyyakum wadhann altol molum bal dandala alali hakilo tu jikole ka ko nga mira nyinko ngali dandala kanaki ali fatala fa inna dhanna katu ka fo nga mira akdhabul hadith atelum kachabe faniyare wati molbe kuma voleta ka nga mira ko kade ka nga mira hani wala tahassasu alikana hasasiya sotonyoye kanyola ko kalamta kawuli nyono kan wala tajassasu alikana nyola kullo wuri wala tanafasu alla kibar dio kana kenyinde kanyodan oke dunia ku albe bulari wonyo albe nyo fenkela nyin kam mantele tobe bola ndele folonga nyin ku fon tele folonga alikana woke wala tahasadu alikana nyo hasidia alla kibaro di tumola alla baluwo kono alikana nyo hasidiaje wala tabaghadu alikana nyo kon adama dingolo hanina man tara ku kilim bari adama di alberem kilinti woto hanina man tara pati kilim ina man tara dina kilim ina man tara banku kilim bari adama di ato alberem kilinti woto wala na alaka bo kila kul innama ana basharun mithlukum afo moli yammu alinyom molati woto aldamma kana nyokon wala tadabaru aldamma kana alkodi nyola alkana nyoda bari ali alkodi nyola
andun kibaro dilalu jawma dol bi yemi alon koy kam molu kolu dindi nyola wa kunu ibadallahi ikhwana alike alala jongaliti kake ba kilim fa kilimoliti wayatina wotombadi ngulu kibaro adinya nyima wala mnyenti ibe min di la nyin sufu sabolla ya kata sufu saboli ya tanya nyima la andi tamin tamu sufolu nyunuti inene kana som ya sufolu nyunuta ye tamandi nyami ya lonko ibina kele nimiso nin kasaro leti woto nyin ku sabolu kibaro kanani wallela nsen hakilo tuito as-sam'u moiro al-basaru jero al-fuadu sondomo nyin ku sabolu kibaro kamutani wallela woto alinga wolumu mebeta nyesanayandi kibaro dumbi dolu bije wolika wuli min kama wolumu purise nafuli jama sotoje andu ma dame be kibaro nyino la nafuli nyino la kamala ibe kibaro dio la nafuli nyino la kamala wote ibe ka kantaro kene kibaro be toro min kala nin abe da min kala itibe min dile be jola jel wayatina kila nyima sallallahu alayhi wa alihi ko Amru bin Auf al-Ansari ay min mutakila nyimama kan dandala ko ngan hakilo tu la fo kana tinnan be kibari jawol janjandila la fo kana tinnan be konnante janjandila la fo kana tinnan be faniyali folambe janjandila nyokan ako wallahi ntakila ngan kali alala lal faqra akhsha alaykum fuariya mansila mantola fuariya la de ko fuariya wobe tinyala le bari walakin barinte muhammad de akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya munsilata dunya kana wala yele aliye na fulo aliye bulawo nokan momo be yolo bonna na fulo nokan woye ke kama busita ala man kana qablakum kwa keta moli nyami jannin albinala fatanafasuha aldamma sina kanyo sabanyo ya lati na